are you? I hope that you will be fine and happy. Today we will read this chapter 6, phonic sounds of vowel O. Okay, let's start now this chapter. Kids sound of OD and OZ. OD और OG वाली साउंड पढ़ते हैं. Okay, let's start now. जैसे ROD रोड, GOD गॉड, आगे है HOD हॉड, NOD नॉड, POD पॉड, ROD रोड, GOD गॉड और MOD मोड. ठीक है, चलिए आगे है DOG डॉग, LOG लो. सम मोर वर्ड्स हैं BOG बॉग, COG कॉग, GOG डॉग, HOG हॉग, FOG फॉग एंड LOG लो. ओके, चलिए साउंड ऑफ डबल ओ एंड OP वाले हैं. जैसे BOOK बुक, FOOD फूड, BOOK बुक, COOK कुक, LOOK लुक, FOOD फूड, WOOD वुड एंड TOOK टुक. ओके, चलिए आगे है TOP टॉप, SHOP शॉप. पढ़ते हैं COP कॉप, HOP हॉप, MOP मॉप, POP पॉप, TOP टॉप एंड SHOP शॉप. आगे है साउंड ऑफ OT एंड OC के. OT वाले हैं COT कॉट, POT पॉट. चलिए COT कॉट, POT पॉट, GOT गॉट, LOT लॉट, HOT हॉट, DOT डॉट. ओके, चलिए आगे हैं COC के कॉक, LOC के लॉक. पढ़ते हैं COC के कॉक, MOC के मॉक, ROC के रॉक, LOC के लॉक, SOC के सॉक एंड KNOC के नॉक. ओके, चलिए now kids, this chapter will be completed. I hope that you understood well. Thank you. Have a nice day.